Inshallah, tabarakallah. Onora añára beca beci cúkuriya añárar, onorar, añára e háflar maze, hámla ibar maze házir óiyi, añárar asé mustakbalolla buli, are añárar fuain mustakbalolla buli, giyé de zomanar maze añára beca beci golot ókkol gorí felaiyí, añárattún beca beci akhta ókkol sadir óiye, añárar fuain sáindore añára cúndor gorí taalim no di, ar hiyar baade zaiyóre e Allar bolod amin mukaddas zaga yiánor, e pak zaga yiánor añára ehteram no gorí, kodor no gorí, taazim no gorí, toi añára hók ada no gorí Allar, Allar pak zagar hók ada no gorí. To tóile añárar uore ehón añárare e decór hókumote, e decór hókumotor boro boro mosulin ókkole añárar fara fara, añárar góre góre aiyóre añárare nosiyot gorér, añárare toujihat taalimat der, añárare muúmikká zaiyóre e dec Allar bolod amin mukaddas pak zaga yiánor maze zodi añárattún muúmikká fuain loiyóre izzote cúndor gorí tákibálla zodi acá rakí diyé óile, tóile añárattún giyé de zomanar maze golot ókkol ziín ói giyé goi, híin no gorá foribó. Muúmikká añárattún e bolod amin pak zaga Allar mukaddas zomin yiánor kodor gorá foribó, ehteram gorá foribó, taazim gorá foribó. Toi onora meherbani gorí e hotágan buzí loiyó, báfi loiyó, añárattún zate beca beci buzíballa dorhar óiye. Añárattún ze golot ókkol ói giyé goi, aijjó foijjonto añárattún ar alhamdulillah beca beci komi aiccé, ze fodilotor cék hoiyé, añárattún zate 37 filmiya añárar zate jaraim ókkol, bodnami ókkol hókumotor nozoror maze komi aiccé. To tóile añárattún kucíc gorá foribó de, baf bái ókkol, añárar fuainore añára zate beca beci cíkaibálla, ziyán niki añárar uore wajib accíl, añára wajib yián ada no gorí, ziyánor duara añárar zate beca beci bodnam ói giyé goi, Allah añárar uore naraz ói giyé goi, ze añárar uore halot ókkolor beggúne zanir, zater moidde ete hoidde añárar uore endilla, uite hoidde añárar uore, uite hoidde añárar uore endilla, beggúne zanir hotá yián. To tóile añárar uore zate uore cúrur maze Allar narazigi óiye, ziyánor duara añára Allare razi goríballa, Allar pak zaga yiánor maze, uore cúrur maze, e zomin, mukaddas zomin yiánor hók zodi añára ada gorí, ehteram zodi añára gorí, taazim zodi añára gorí, Allar niyamot, ze Allar niyamot añárar zate uore cúrur maze Allaye niyamot dil, yiánore zate añára bekodori goijjí, muúmikká zaiyóre zodi kodor gorí soli zaite gele, incállah Allaye zate añárar uore ze perecani ókkol aiccé, ze zate añára rait din 24 gonta gúm zai no farir, héndilla perecani Allaye zate añárattú incállah tuli dibo. Ar hiyar baade zaiyóre e hókumotor boro boro mosulin ókkol, itara añárar góre góre edún duk gorí aiyóre, hondo añárar uggwá fua manúic, cóbab manúic, kintu uçíle hodún duk fai. Itara hókumotor eto boro boro mosulin ókkole duk gorí añárar fara fara ai, góre góre ai, engori nosiyot gorédde, añárare ki hoódde, añárattú buzá beci beci dorhar óiye bazi ókkol. Muúmikká zaiyóre añárattún fottí ek hañi fúdi fúdi mari farattu óiye. To tóile zate meherbani gorí añárattún yián buzí lowa foredde, hókumote, e hókumotor mosulin ókkole onorar hédmotolla buliyóre, onorar fuainor mustakbalolla buliyóre, onorar añárar fuainor mustakbalolla buli, añára ze cúndor gorí soli faribálla buli, hókumotor nozoror maze añára bála ói faribálla buli, añára ze taalim dibálla, toujihat dibálla, añára nosiyot goríbálla, e hókumotor zate boro boro zate itara aiccé de, añárar hoto boro kúci, añára zodi hoto hoto kuthi tiya hóros goille e ham gorí no faijjum, e manúic ín añára házir gorí no faijjum. To tóile ze Allar rahmot yián awwal, summa e decór hókumotor ek hotá beca beci boro ehsán añárar uore. Toi añí beca beci lamba hoilam, bari hoi, te e decór hókumote ar de e decór hókumotor mosulin ókkole onorar fottí mahalla mahalla uggwá uggwá somaj bandi diye, ziba añárar zobanar maze somaji komiti hoó. To tóile Arobir maze mojlis hái hoó. To tóile ziba hókumotor mosulin ókkole, dowair ókkole zara toujihat, añárare taalimat diyaré hoiyé de ki, onora endilla endilla gorí solo, ze niki onoráre uggwá komiti kaim gorí diyé, añárar zobanar maze somaji komiti hoó. To tóile onorár hédmotolla buli toiyar óiye, onorá meherbani gorí ei mojlis íba loiyaré añára dase taawun gorí soliyum, baki añárar rastat, añárar duanot, añárar górot, añára zettáran fari adob akhlak fuainsáindore cíkaibálla, añára dase din cíkaibálla, Allar, Allar Rosulor taalim mozin, Kuran hádis mozin solibálla añára kucíc goríyum. Ar añárar meheman ókkole kúci goríbálla onorá zodi beggúne ekku mate uggwá mustahiddin, incállah, zodi beggúne dhoóñr gorí hoilé tará ekkán añára kúci óibo. Age dase ustade hoó báiye dase Cék Abdullah, to tóile onorá meherbani gorí, to dase yián ekká beggúne dase añára mustahiddin, incállah, añára mustahiddin, incállah, zeéngorí hukumote hoór, hukumotor musulli hoór, solibálla toiyar né de? خلاص. وفي الختام، سعادة العقيد وضيوفنا الكرام، أقدم لكم شكر، خالص الشكر والتقدير على حضوركم ومشاركتكم في حفلنا وحسن تعاونكم معنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.